Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saleuem meusin keu rakan-rakan banmandum. Jadi padum-padum uroe nyang ka likot, na lôn treun u gampông, lôn jak bak keudè kupi, lôn baca koran nyang bahwa sajih Mualem ataupun Muzakir Manaf geupeugah saboh pernyataan nyang bahwa sajih gobnyan telah mengundurkan diri sebagai ketua penasehat dalam Partai Gerindra. Lôn kira nyan saboh jalan nyang gét, nyang jroh. Akan teutapi, nyan ka teulat Mualem. Ka teulat that-that. Kheun lé teulat siuroe, ka lhèe uroe teulat. Nyang pada dasar jih droeneuh bèk lé takheun jeuet keu ketua penasehat dalam Partai Gerindra, meu keu anggota bèk jeuet. Kareuna droeneuh nakeuh sidroe peutinggi dalam kalangan KPA. Sidroe ureueng chik kamoe nyang kamoe boh sibagoe ketua KPA. Dan droeneuh nakeuh salah sidroe ureueng nyang kamoe peurayeuk dalam tuboh Partai Aceh. Jadi hana meuteupeue lé kamoe mungken, hana padum-padum droe ureueng nyang na teupeue sagai droeneuh jeuet keu ketua penasehat dalam tuboh Partai Gerindra. Lôn kira nyan ka teulat that-that, di saat geutanyoe ka abéh hanco, ka abéh pak luyak, ka rayang rayo, ka sikrek saho ka jipeupo, droeneuh barô uroe nyoe neupeugét pernyataan meumundurkan diri. Seandai jih ata nyan hana roh neupeubuet lé droeneuh, hana roh neubloh keunan, mungken ka awai kon tacok keumeunangan lé geutanyoe. Uroe nyoe di saat keupeurcayaan bansa Aceh, rakyat Aceh uroe nyoe hana lé keupada geutanyoe, hana lé keupada droeneuh, barô neumundurkan diri. Teulat Mualem. Lhèe uroe teulat Mualem. Kon siuroe. Nyan ban. Uroe nyoe kiban cara taneuk peugét lom? Peue taneuk peubuet lom lé geutanyoe uroe nyoe? Di saat keupeurcayaan bak rakyat hana lé, bak bansa teuh hana lé, peue taneuk peugét lom? Awai kon neuseumike Mualem. Kon uroe nyoe. Lôn hana yo Mualem lôn kheun keu droeneuh. Kon bangga lôn, lôn kheun keu droe kon. Hak lôn kheun keu droeneuh. Kareuna droeneuh sidroe peumimpin lôn, kareuna droeneuh sidroe atasan lôn. Lôn neupeubibeuh lé droeneuh, lôn neupeubeuhe lé droeneuh, lôn neupeujuah lé droeneuh. Pajan masa neupeujuah lôn? Di saat lôn ikot latihan beurjih. Tamong teuntra Gerakan Aceh Merdeka, di sinan lôn beuhe, di sinan lôn bibeuh, di sinan lôn kha. Watèe latihan di Cot Dimphan, Batèe Liek. Nyang lôn peugah nyoe lôn hana yo Mualem, hana salah nyang lôn peugah nyan. Mungken beutôi bak bansa, bak rakyat Aceh uroe nyoe beutôi peue nyang lôn peugah nyan. Le that keusalahan-keusalahan nyang ka lheueh neupeubuet, nyang ka lheueh geutanyoe peubuet. Uroe nyoe keurugian, keuleumahan cukup le nyang ka tarasa lé geutanyoe. Phon damé baroe jih, phon jeuet Partai Aceh baroe jih, dumna kursi ka geuteumeung lé geutanyoe. Kursi DPRA, kursi DPRK tieb-tieb wilayah bansigom Aceh, dumna ka tateumeung kursi. Karab meuhansé kursi. Bak kantô dewan, bak geudong dewan karab meuhansé kursi untuk ureueng-ureueng nyang duek, nyang meujabat dewan dari Partai Aceh. Uroe nyoe, tieb-tieb daerah, tieb-tieb wilayah uroe nyoe padum boh teuk tinggai kursi. Mandum ka abéh reupah lé gob. Lagèe Pidie, padum boh teuk tinggai? Sikureueng. Cukup hék untuk tagalang keukuatan untuk keu depan, Mualem. Meunyoe uroe nyoe meulayeue jeuem nyoe, meulayeue detik nyoe perubahan nyan hana neuciptakan, hana neupeugét, cukup hék untuk meucari saboh keumeunangan nyang paleng rayeuk ukeue nyoe. Neupeuingat bak droeneuh Mualem. Beuleuh-leuheuen. Óh watèe neupeujak buet, neumeusyeuwarah, neupeugét musyawarah muboh teubeusa laju sigoe. Nyang beureukan neuhôi panglima-panglima wilayah bansigom Aceh, uroe nyoe ubena panglima wilayah, panglima sagoe bansigom Aceh ci neuhôi sigoe. Neuhôi mandum. Bahkan ureueng tuha, ureueng tuha nyang tieb-tieb, nyang na bansigom Aceh, ban tieb-tieb wilayah, ureueng tuha, ureueng geutanyoe asai bansa Aceh nyang tem seumike keu naseb Aceh, uroe nyoe neuhôi mandum ureueng nyan. Ulama-ulama neupeusapat mandum. Talakée dukungan bak ulama, talakée doa bak ulama uroe nyoe tapeugét saboh perubahan. Ciptakan perubahan, mulai sekarang, mulai dini, mulai uroe nyoe. Beuhe lôn uroe nyoe bak peugah haba Mualem, kon lôn beuhe lôn yok-yok droe nyoe kareuna lôn, video nyoe hana ureuëng di sampéng, kon meunan. Kenapa kon? Lôn ka treb that lôn neuk meureumpok ngon droeneuh Mualem. Ka treb that lôn neuk jak neuk peugah haba ngon droeneuh Mualem. Bahkan na lôn jak padum goe Banda Aceh neuk meureumpok ngon droe, hai tem hai bi meureumpok. Dikira lôn sigam paé kadang. Cap-cap prieb kadang, aneuk manyak ceuret kadang, hana peue meureumpok ngon Mualem. Jadi, keuh meulalui video nyoe mantong lôn sampaikan bak droeneuh Mualem. Lôn Mualem hana yo, hana seugan-seugan lôn kritik droeneuh meulalui video nyoe. Droeneuh na kheueh sidroe atasan lôn. Hak lôn kritik droeneuh. Mungken padub-padub uroe likot trok ureuëng jak kheun bak lôn. Ka hana yo ka kheun keu Mualem pulan, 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 pulan. Hana yo keu ipoh, hana yo keu idrop pulan pulen. Hana yo lôn peugah. Lôn bangga. Nyang lôn peugah nyoe beutôi. Meunurot lôn, mungken meunurot ureuëng Aceh, meunurot bansa Aceh beutôi nyang lôn peugah nyoe. Hana yo lôn, lôn bangga. Bah idrop lôn, bah icok lôn. Tinggai lôn, lôn peugah. Hah? Lôn tinggai di Gapui. Gapui, Gampông Puto, Keucamatan Indrajaya, Kabupaten Pidie. Lôn meujabat sibagoe Waki Panglima Sagoe Mila Mualem. Nan lôn Hamdan, nan sandi lôn Burak. Burak Mila. Hana yo lôn Mualem. Hak lôn peugah bak droeneuh. Hak lôn peuingat keu ureuëng chik, ureuëng chik lôn mungken nyang ka saboh macam dum uroe nyoe. Lôn peureulée ureuëng droe beumeusaboh, bina ék Tripoli, bina ék Libya. Baik nyang mantong di luwa nanggroe nyang na di Aceh, uroe nyoe peusaboh droe. Peusaboh droe untuk saboh, tacok saboh keumeunangan geutanyoe Aceh dan keumakmuran bansa Aceh. Meulayi uroe nyoe, meulayi jeuem nyoe. Tapeugah saboh perubahan nyang paleng rayeuk uroe nyoe Mualem. Tanpa musyawarah han seuleusai saboh masalah. Tanpa tameurumbok, tanpa taduek, han seuleusai saboh masalah. Masalah Aceh nyoe, peukara Aceh nyoe, peukara nyang paleng rayeuk. Nyang mungken ukeue Mualem akan tarekrut lom jeuet keu bupati. Eh? Akan ék keu bupati, akan ék keu gubernur, dan akan ék keu anggota DPRK, DPRA. Lôn amanah bak droeneuh. Tulông neurekomendasi, tulông neupeugah sigoe bak panglima tieb-tieb wilayah, bak keutua partai tieb-tieb wilayah, peuék ureuëng kali nyoe harôh ureuëng-ureuëng nyang tem seumiké keu bansa, keu rakyat, keu nanggroe Aceh. Nyan nyang ék rot partai Aceh. Peukara nyang ék rot partai laén hana urusan. Nyang tem seumiké keu rakyat Aceh, keu bansa Aceh, keu tanoh Aceh, teuntang keumakmuran Aceh. Nyan mantong lôn peugah bak droeneuh. Bék peuék ureuëng saboh-saboh macam dum. Nyoe lawét nyoe takalon, hanya padum-padum droe ureuëng agai nyang tem seumiké keu peukara Aceh. Nyang duek bak DPR, nyang duek bak DPRK, bak DPRA. Hanya padum-padum, aci ureuëng droeneuh saban, sapeue kheun laju. Nyoe kheun A teutap A, hanjeuet lé B. Sapeue kheun laju. Karena Partai Aceh nyoe kon ata geutanyoe, Partai Aceh nyoe na kheueh ata bansa Aceh, ata rakyat Aceh, partai nyang tagantoe deungon darah. Nyan mantong lôn amanah Mualem. Teurimong gaséh. Beuhe lôn, kha lôn, rayeuk su lôn, lôn peugah haba nyoe, neupeubeuhe lé ureuëng droeneuh. Teurimong gaséh sigoe teuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.